Suleqatigiit Ulluat taama taaguuserlugu suliffeqarfissuup KNI A/S-ip Sisimiuni sulisuinit oktobarip naajartornerani timersortarfimmi ingerlanneqarpoq. Fem, fire, tre, to, en, op! KNI A/S-ip kiffartuussiviani Sisimiuni inissisimasumi sulisorpassuupput. Taakkualu ukiumut ataasiarlutik timersortarfimmi sammisaqartinneqartarput timersuutinik nalinginnaasuunngikkaluartunik unammiuaarlutik aliikkusersorlutillu. Suleqatigiit iligiiaanut arfineq-pingasunut agguataarsimapput uumasuatiginik taaguusersorlutik taakkulu tamarmik aqqusaartukkaminnik unammiuaarput nakkutilliisulersorlutik. Aaqqissuisuullutalu dommeriuvugut, unammisaqattaarneq tamaani imaattoq nakkutigalugu pointilersuilluta tamaasa isumagivagut. Qanoq qassiuppat, taamannat qulit sinneqarput assigiinngitsut ilaana 15 tungaanut immaqa tamatuma missaaniissapput. Morsisi siorna aamma naapinnikuuakku nuannisartorujussuusutit. Ukioq manna aamma taama nuannisartigaat. Assorsuaq ukioq manna aamma nuannisartorujussuuvugut, soorunami sakkortoorujussuuvoq aallaqqaataa taanna Avannaata Qimussersua taanna aallaqqaatigatsigu sakkortungaatsiaraluarpoq kisianni ataatsimoornerput nuannerseriaannarsimavoq siornaninngaanniit. Tre, to, en, op! Aatsaat peqataavunga. Qanoq igaajuk? Nuanneq, pikkunaq, assorornarlunilu kisianni allatut suliffik atorlugu nuanneq. Allaanerulaartumik ualeq ingerlatissavaat, makku eqqoriaasaqattaarnerit, ataatsimut ikioqatigiinnerit timersorneruallaanngikkaluartumik, kisianni aamma ilai pointeqassapput soorunami. Apeqqutinik. Suu apeqqutinillu. Tassa taakkuunerupput suu apeqqutit taavalu aamma pinnguaat imaat suliffeqarfimmut tunngasut imaat pinnguaatit ingerlatissavagut. Ukioq manna qanoq innerua? Nuannernersuarpoq. Suatungaa? Artornarpianngilaq. Arpaqattaarpoq unammersuarpugut. Ukiut siulianiit oqinnerulaarpoq. Nuannisarnereqaagut. Qanoq igaajuk taama allanngorartigisunik misileraatittaqattaarnasi? Nuanneq immitsinnut qanillinartorujussuaq aamma illarnartorpassuaqarami aqqutaani immitsinnut ilaarutigalutalu pisaratta nuannersorujussuuvoq. Soorunalimi qasunarfeqarpoq ingammik Avannaata Qimussersua taanna immaqa sakkortunerpaavoq kisianni ataatsimut oqaatigalugu qasunanngilaq nuanniinnarpoq. Suu. Taanna nuannertarnermi suleqatigiit ajugaarumassuseqarnerput tassuuna takutittaratsigu. Suu, tassa ajugaasoqartussaavoq holdit ataatsit sorliusimassagaluarnerput tassa pointilersoqattaarput tulleriiaarlutik. Pinnguaaterpassuit pinnguaatigigamikku pointeqarnerit soorunami ajugaassapput. Tassa ullumi paasissavarput kikkut ajugaanersut. Tamaavik ajugaarusussuarput. Taava qanoq ilungersortigivisi? Sukataarta. Tamaat. Iligiinni qanoq angusaqassagavisi? Eqqarsaatiginngilara kisianni ilaatigut torrallaasarpugut imatut siumut takorluuerinngilanga sumut inississalluta kisianni peqatigiilluaqaagut. Siullermeerpit imaluunniit ilaareernikuuit? Aatsaat ilaa. Qanoq igaajuk? Aliikkutaaq. Iperaattamik uani eqqoriaasaqattaarakkit tulleriiaannguatsiarakku tamakkerlugit angali iperaata sungiusimareerakku. Tassa avannaamiuuvunga meeraagallaratta iperaata pinngussat ilagivaat anertarpunga iperaatserluta taavalu ilaatigut iperaartugalerluta. unammisinnaasarpugut akileriilluta ipaqqarinnerup ipaqartunga tunguminukartittaramiuk. Taanna assut alianaappoq pinnguarilaarlugu. Sulisut ilarpassui ulluinnarni timersuutini ingerlataqartuunngillat, taamaammallu ulloq naajusarlugu timersuutini sammisaqarneq annerusumik maani peqataasunut amerlasuunut ukiumoortumik timersorfiusarpoq. Ukiup ingerlanerani arlaatigut timersornikuuit? Aap, siorna aakkut sukkoqarnissamut qanillisimariarama arpattalernikuugama, Tuapannguaninngaanniit mittarfimmut uterlugulu. Taava taamaalillunga 10 kiiluffaraangaja katallugu. Maannakkut maani ataatsimoornitsinni annerusumik ajornartorsiutiginngilara. Ulluinnarni timersortarpit? Naa, imatuunngitsoq. Naamik, meerartaareernermi kingorna unilaarnikuuvoq. Kisianni aalaqqinnerluni iluaq. Imatorsuunngilaq, ilaanni aallutilertarpara, ilaanni piffissami sivisuumi ingerlanneq ajorakku. Timersortarpimma? Massakkuunngitsoq. Uninnikorujussuuvunga. Sammisat amerlasuut aliikkutaagaluarlutik timikkut tamaviaarnartuunerarpaat. Soorlu tunuleriiaallutik ingillutik singernermikkut tigullutik sukkaniunnertik. Maannakkumut uanga taanna ilungersunarnerpaatut nalilerpara, kisianni naluara ulloqeqqata kingornatigut suna aamma misilikkumaarnerlutigit. Motionertarfimmi sukkilerneq taanna immaqa imaluunniit qimusserneq tassa taanna artornarnerpaajuvoq. Suu. Qanoq ileqqagassi una artornarsimasoq? Immaqa inuk tippimut qilerlugu allunaasanik takisuunik taava kalillutigu. Immaqa ullaap tungaaneeriarmat ullaap tungaani ingerlaannaq assoruujusalerneq immaqa taanna pillugu artornarnerpaatut misiginarpoq. Una arpalluni tummeqqakkut marlukkaarluni. Taavalu qimussersuaq. Taavalu amaasiarluni ajagarluta. Illimmi? Uani immaqa fitnessi sakkortunerpaavoq, tassani 5 minutsit iluanni kilometeri amerlaneqqusaattussaagatsigit. Taanna pikkunarpoq. Immaqa singerneq tigullugu ingilluni sukkaniunnermi tassani nukiit sakkortunerusumik taakku misigivakka. Taavalu timigissartarfimmi 5 minutsit iluanni tamaviaarluni, tamaviaaginnavilluni ingerlaneq taanna pikkunarpoq. CrossFit, så. Ilungersunalaarpoq. Tassa sakkortunaarpoq. Unammiuaarutaat tamaviaarnartortaqaramik timersukulanngitsuni malugineqartarput. Oqaatigaammi taamatut sammisaqarnikuugaangamik kingorna timikkut malugisimasaritsik soorlu sanneqqasinnaasarlutik. Siorna tamaaneeriarassi aqaguani qanoq ikkavit? Aallaqqaammut sannertarnikuugama kisianni massakkut piareersimanerusimagama ajunngilaq. Siorna arfininngornermi ullaakkut qanoq ippit? Naa, ilumut ulloq taamanna. Minnerpaamik ullut pingasut. Taava oqaraluarpunga massakkut aaqqissuisooriarama. Minnerpaamik sapaatip akunnera sanneqqassapput. Ja, tassa taanna tamarmik isigisannguatsiarpaat, immaqami amerlanerit ulluinnarni timersortarunnaarnikuugamik ilaa. Taava maaneernermi kingorna arfininngornermi haja. Suu, arfininngornerinnaanngitsoq ullut tulliuttut. Sanneqqanersuaq. Suleqatigiit suliarterat. Naa, naa. Aqagu aamma taamaassagavit? Ilimanaq malinnarseripaat niukka. Unnugiinnaruma. Aqagu makissinnaanerlunga takussavara. Siorna tamaaniikkatta aqaguani annerusumik sanneqqanikuunngilanga, aamma neriuppunga maannakkut aamma taamaassallunga, kisianni natermut ingilluta, singernitigut tigulluta ingerlaaratta taanna assorsuaq oqimaappoq. Sannernarunartorujussuuvoq. Siorna maaneereerassi aqaguani qanoq ippit? Pisuppiarsinnaanngilanga. Immaqa majuartarfikkoraangumaluunniit qeratasoorujussuusarpunga. Qanormi issangavit aqagu sanneqqassavit? Naa, ingasakkunaq. Ilungersuinnanngillalli. Inuppassuugamik timersortarfiup inersua nippaareqaaq. Iligiiaat nuannappalunneri tusarsaasarlutik minnerunngitsumillu illarpalaarsuaq akunniliuttarluni sammisaasami ilaat ilungersunaannaratik illarnartuusut oqaatigaat. Maria kisimik oqummartiniaratta uanga nukeerlunga illarama, holdeqatikka oqummersiniartut isigisarakkit naatsuinngitsorujussuusartut assorsuaq illarnarpoq. Qaqortariaq quummiullugu ingerlasut ilai quianavittarput takuatimmi. Suu, uanga ataasiarpara kisianni uanga sukkaannermik maangaannangajakkakku allat holdeqatimik ingerlappaat. Sulisorpassuit immikkoortortani assigiinngiiaartuni suliffeqartut ukiumoortumik naapittarnerat sulisut akunnerminni ilisareqatiginnerulernerani kinguneqartartoq KNI A/S-ip sulisuisa oqaatigaat. Ulluinnarni suliffimminniileqqikkaangamik timersortarfimmiissimanertik nuannersumik eqqartortaannarpaat. Tassa taamaattarpoq, ippassamut allaat tamarmik, siorna pisut taavalu siuliani samani pisut eqqaaneqartarput nuannersumik. Uagut ataasinngornerit tamaasa ullaakkut qulaaluanut, +60 afdelingi ataatsimiittaratta. Taava tamakkua eqqartorujoortarpagut, aaqqitassat naapissimasugut aqqusaarsimasugut kisiannili aamma periarfissaqaraangatta immitsinnut aliikkusersorluta. Imaluunniit aamma ulloqeqqanut nerinermi tasamani kantinami eqqartueqatigiittarpugut illaqatigiittarluni. Tassa immikkoortortaqatigiinngitsut, eqimattakkaaqatigigakkit taakkua nalunngereeraluarlugit kisianni soorlu qaninnerulertutut, ilisitsisartoq. Tassami. Suu. Puua, ilisarisimapajaraluarpakka tamaasa angallattarakkit. Kisianni, Tassa taamaappoq, immikkoortortami immikkoortortamut ataatsimut holdiliornerni akulerulluarlugit holdiliarineqarput taava ikioqatigiinneq aamma tassaniikkami nuannersua. Ulluinnarni suleqatigiinnissinnut qanoq sunniuteqarnissaa ilimagaajuk? Tassa ilimagaara immaqa imminnut ilisarisimaneruleqqinneq ila ukiut tamaasa pisarpasikkami. Taava immaqa imminnut ilisarisimanerulerneq immikkoortortaqarfimmeeqatiginngisaq gruppeqatigalugu taava qanillattuutaalluni assut nuannerpoq. Katerittarnerput tassaniikkami suli immitsinnut ilisarisimanerup inuppassuugattami takanani allaffissuarmi inuppassuugatta taamaammat ilaannikkut saneqqutiinnarluta pisaratta maanili ataatsimoorluta ikioqatigiilluta tamaasa nuanneq. Suleqatigiit ataatsimoornerini taanna ilumoortorujussuusut malugisarpara taava imatut oqaatigineqarsinnaagami suleqatit ulluinnarni takusakkat kisianni attavigisanngisat tamaasa akuliuffigalugit nuannersorsuarmik peqatigisaratigit assut iluartarpoq. Nuannequtigigamiuk aamma ataatsimoortaratta nuannisarluta qajassuuata. Nuanneq. Aamma ukioq manna aamma taamaappoq aasiit manna tikillugu nuannersorsuuvoq. Suu. Ole, qanoq ippit timikkut? Massakkut ajunngitsorujuuvoq naatsorsuutigisanninngaanniit oqinneruvoq, siornarninngaanniit qasoqqannginneruvunga. Ja, qujanaq. Illillu. Qujanaq. Illillu. Ole, qujanaq. Qujan illillu. Qujanaq. Qujanaq. Uanga taava qujanaq. Qanammaqaaq. Qujanaq. Bye. Bye. Yes.